Baya brok ang tini hanyo hai norok ni bagai ketal video tui paikya. Norok video no pulan simi paithak jora nai dongni. Hamjago Nono ang ani kubui bukhabai no. Nono ang bokna ni bagai bo hamjagya. Nengkeri tongoi maya nengkeri kha srangya. Bukha phatina nayo ani o bukha kha khamsai mokoli mukto yori phayo. Nono muitu mangkheno tabuk bo Nasingwi tongo angle nono. Ang ani langmani logisong senamna bagai bukha maya Nono ang pogui maya. Ang Nono ani langmani sepano hamjago jora selajak ma haikeno tabugo selajak tongo haipano nini hamjango maya salcha wanchuk nadi ang Nono busuk hamjak tongmani tei busuk ang Nono ani hamjak mano phunukna angkhe Nono bukha reui hamjago phiaba nengkhe tai masa borongnosi bukha reui hamjagui tongo nini bagai asuk angi mangnungmani muk thangde engno engya tabugo Nasingwi tongo pokmaya angle Nono video no sajagui tong hangke like comment share khlainani tapokdi tei channel no katalangui tongo hangke subscribe khlai ridi hambai.